Cuéntanos a qué personaje tú representas. Represento a mi amigo de Street Fighter 4, de todos los Street Fighter. ¿Por qué haces así? Esto es lo que pasa, que el año pasado el arquitecto Mauricio Aguirre Gutiérrez me dijo que yo estreno otro disfraz. Ya en el 2009, 2010 me disfracé de Kiba. Ya ahora sí me represento a mi amigo porque como soy muy fanático de ese personaje, yo decidí hacerme este traje por medio de mi tía Antonieta, la esposa de mi tío Roberto. ¿Te identificas con alguna característica de tu personaje? Sí, Sanosuke, de Samurai X. A mí me gusta mucho Samurai X porque soy muy fanático de los animes, todo eso. Ya, ¿cuánto tiempo llevas haciendo cosplay? Ya tengo 3 años. ¿Y por qué decidiste venir a este evento? ¿Maté? ¿Por qué decidiste venir a este evento? Me decidí en este evento para distraerme porque en la iglesia cristiana donde yo estoy no hubo culto porque va a haber matrimonio y todos mis amigos se fueron al encuentro. Y entonces me decidí venirme para acá y ya, entonces ya, así es, ya, entonces ya agradezco mucho que ustedes me han apoyado aquí, así. Entonces ya, estoy muy bien aquí. Dinos tu nombre. Danilo Palomino. Gracias. Ya. ¡Hadouken! ¡Ha! ¡Satellite Senpuken! ¡Satellite Senpuken! ¡Ha! ¡Ha! ¡Shoryuken! 少しは克服できた。